Mi wani bari un ala sma wan bigi odi, èn kon na ini a program A Konfo na wi sani. Mi wani fersiteri ala sma san ben abi friyari ini den dei san pasa. Mi e fersiteri unu efu un ben dansi podo. Mi e fersiteri un alamala anga den bigi bigi yari san un tapu, anga den pikin yari san un tapu, mi e fersiteri un alamala. A so mi wani taigi den sma san ben siki, èn san siki, èn san de na at'oso, un kon betre heri esi-esi fu kon baka mindri den lobiwan fu unu. Èn so mi wani kondoleri ala sma san ben abi dede ini den afgelopen dagen, tide san go beri trawan. Mi wani kondoleri un alamala èn veel sterkte toe. Mi wani bari odi gi ala Srananman, winsi pe un de, abra liba, ini busi, tapu watra, ini un oso, ini un wagi. Mi wani bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakana disi, of a neti of a mamanten pe un de. Disi na Gino Vient, misrefi e bari misrefi wan odi anga den bigiwan san e tyari mi, èn san meki mi taki ala den sani san e kon na mi mofo. Èn mi wani power un alamala san e bribi ini a konfo sani, omdat san ede, a konfo tori na wi tori. Èn un tan bribi ini a konfo, bika san ede mi e taki dati, omdat na a enigste sani san wi mus bribi ini en. No wan tra sani. Mi wani taigi un tu taki a no un wan blaka buba nengre san mopo na Afrika e bribi ini konfo. Ini a geestelijke wereld, ini a geestelijke libi. A no un wan, un blaka buba. Ala folku tapu a grontapu e bribi ini a geestelijke wereld. Trawan e kibri en, trawan e du open, un blaka buba sma san mopo na Afrika e du en openlijk, omdat wi no e si en, ma trawan e si en. Èn wetiman abi en sani tu, efu un no sabi. Den wetiman abi den eigi geestelijk sani. Yu sabi toch, un no denki dati den no abi. Yu sabi toch, un no denki dati na wi blaka buba wan abi un sani. Wetiman no abi den bribi na geestelijke wereld. Den bribi. Ma no alamala, kande yu abi 2% nomo ini den wetiman, den kon taki den Europeanen. Kon no kari den wetiman, want den Europeanen. Den Europeanen e bribi ini a geestelijke wereld. Ma den bribi. Sneisi e bribi. Kon mi gi wan sani. Mi no sabi efu unu, te wi e go ini wan Sneisi wenkri, kande efu un luku, kande fesi a doro, of baka pe a moni de of san so, den teri a moni. Dan yu mus luku, den abi wan pikin Buddha beeld, anga redi kandra, anga froktu, anga wantu sani e leti, èn wan wierook e leti. Mi no sabi efu un si den sani dati, maar den abi den sani dati. Mi si den someni presi, someni presi mi go, mi waka lo lo presi èn mi si en. Yu sabi toch, san yu denki den du dape? Na den geestelijke sani den bribi ini en. Yu sabi toch? Daarom, efu den kan du en openlijk, dan san na wi? Un no mus syen, un no mus syen, un no mus syen. Èn un no mus go prei taki dati wi e prei kerkisma tide èn tamara wi e taki konfo tori of wi e go na wan konfo prei. Yu sabi toch? Un mus de openlijk, un mus taki den sani disi gewoon openlijk. Gewoon openlijk. Taki gewoon, ei, mi o go na wan konfo prei. Ei, yongu, ma wan probleem so, so, so. Un mus de gewoon. Mi kisi so wan dren. Un mus de openlijk anga unsrefi ini a konfo tori. Un no mus syen, a no wan sani fu syen. Omdat san ede mi e taki disi, omdat wan lo fu unu e syen. Yu sabi toch? Ma un no mus syen. Un musu de gewoon openlijk anga unsrefi èn openlijk anga a geestelijke sani san un de bezig, a konfo sani. You know, want efu un no de so, dan wi e poti a sani disi na baka. Èn wi o meki sma e denki dati a geest, a konfo sani na wan komedi sani, èn na wan sani na soso fu ogri. Want dati wan lo sma e denki tide, taki a konfo sani na wan ogri, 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 ogri sani, ma a no wan ogri sani. Yu sabi toch? Want kon mi taigi wan sani. Un mus sabi tu taki efu konfo no e trobi, no go spiti en, libi en rustig. Efu yu de gewoon, yu na no wan sani no e dyugudyugu, no wan konfo no e dyugudyugu. Sisa, brada, mi e taigi un, libi en rustig fa a de. Yu sabi toch? Libi en rustig fa a de, want anders yu o go wiki san no de, èn yu o waka go na wan kwakzalver san o taigi yu nonsens, o wasi zomaar wan lo don sani, èn dan san yu psa, yu o wiki sani san no de. Leki fa mi ben taki tapu ini a sani tide, mi o taki abra obia, sreka obia. Fosi mi go taki abra sani dati, dan mi o taigi unu wan sani, un mus sabi. A no ala sma wan obia e bari na en tapu. Obia no e kon so leki fa te yu go na wan obiaman, yu go sidon na en fesi, a man taki: "Ai, yu e kisi wroko konfo, yu abi a pranasi, yu abi a famiri konfo, yu na edeman fu a famiri." Yu sabi toch, te yu yere den sani dati, moro betre yu waka gwe fu a bonuman, want a man e lei. Yu sabi toch. A man e lei, a man e hori voor gek, a man wani yu moni. Te wan obia o bari tapu wan sma, a sma dati sabi son leisi, kande a no sabi, maar sani e pasa nanga en ini en libi vanaf kande a yongu, vanaf yongu ten a e si sani. Maar a no sabi san na den sani. Konfo e kon plan nanga en, sani e kon taigi en sani, ala den sortu sani disi, kenteken disi e pasa fosi a obia srefi kon bari tapu a sma disi. Yu abi tu sortu obia. Yu abi meki obia, anga yu abi obia san a nana tata seni kon gi, keti a mama, keti a p'pa seni kon gi. Yu sabi toch? Mi o taki abra a wan san a nana tata seni kon. Yu sabi toch? Leki na san mi e taki, na a wan san yu gebore kon nanga en, a de ini a famiri langa langa yari yari te kba, èn a famiri dati na obia famiri. Want mi o taigi wan sani, toch? Ini wan famiri, toch? Ini wan famiri abi wan, tu, dri obia sama ini en. No wan famiri no de san no abi wan obia sama ini en. A de. Yu sabi toch? Kon mi taki nengre kondee sama, sma san kmopo a Afrika kon, den afo afo fu den, moro furu na pranasi, pranasi sma, altijd wan obia sama de ini a famiri. Wan sma ini a famiri abi wan obia, tu of dri abi wan obia. A obia sani, toch, leki fa mi taki, a e bigin nanga vanaf yu pikin a man e bigin meri yu. Ma yu leki wan san e gro kon, kande yu no abi ferstan fu en, yu no sabi neks fu en, yu no sabi. San e pasa, yu e kisi boskopu, yu no sabi san den boskopu e beteken efu yu no abi sabi fu en. Èn te yu go fesi wan bonuman, toch, dan a bonuman luku, a obia fu a bonuman luku a koti wan luku, dan a si taki, of dan den tori san yu gi a obiaman taki san e psa nanga yu, san yu si. Dan a obiaman o go in, o luku, dan a o taki san a si, èn san a obia anga en, a obia fu en anga a obia fu yu kruderi. Den bigi, kon taki den bigi sama fu yu, san den kruderi. Want un mus sabi, na kruderi tu sani e kruderi. Tu obia, wan obia of wan konfo e kruderi. Den e taki anga densrefi. Sondro yu sa go fesi a obiaman, den konfo fu yu no kruderi nanga a obia fu a obiaman, dan neks no pasa. Want a communicatie mus de tussen den tu. Efu a no de, a obiaman no kan si noti. Want son leisi sma prakseri, o, te mi go fesi wan obiaman, a man mus taigi mi ala sani. Ala sani a man mus taigi mi, winsi san a man mus du, mi no abi fu taigi en neks. Brada nanga sisa, a no e go so. Yu sabi toch. A no e go so. Efu a communicatie no de, a no kan de, a no e bestaan, a no de, dan a obiaman no man taigi neks. Winsi san yu wani a taigi yu, a no man taigi yu. Want son leisi sma e go fesi obiaman, èn den go nanga wan denki ini den ede, a obiaman kon taigi den taki omeni konfo den abi, dati den abi edeman konfo, dan ala den nonsens di den wani yere. Yu sabi toch. Èn dati na lari. Kijk. Leki fa mi taigi, a obia o kruderi nanga a obia fu yu of a konfo fu yu. Dan te a sani dati pasa, toch. Èn son leisi, a de sortu leisi tu taki, yu san wan obia moeilijk yu, san e trobi yu. Son leisi yu no abi go na wan obiaman. A no fu, want efu a obia san yu e bari koko kankan, a sidon a bangi kaba, a abi ala en sani, a no abi no wan dyugudyugu nanga en. Dan na a obia dati kan just, kan taigi yu gewoon taki, kan sori gewoon ini dringi, èn taigi san nanga san yu mus du fu meki ala sani waka na fa. Kande a obia dati sreka ensrefi. Want a de. Den sani dati de. Yu sabi toch. Yu no abi fu go na wan obiaman, meki a obiaman sreka yu. Ma efu a de so taki yu no e ferstan of yu no sabi san yu mus du. Want meeste geval, mi o taigi unu wan sani, un mus arki bun. Efu wan obia e freiri, a obia dati e tyari rechtstreeks go na wan sama fu sreka. Luku a wortu sreka toch, mi o gi unu en wan tra fasi. A wortu sreka betekent na a obiaman o poti a obia na a fasi fa a mus de, èn o leri yu wantu skin sani nomo san yu mus du, fa yu mus seti yu tafra. Maar a obia o leri ala den sani tu, ma a obiaman o gi wantu sani, kande san yu no sabi, ma a obia o kon taigi yu later san yu mus, fa yu mus seti yu tafra. Yu sabi toch? A man, a obiaman o seti watra, o du wantu handelingen. Mi no go en tapu a sreka. Want iniwan obia e sreka wan tra fasi. Iniwan obia e du en sani, iniwan obia na obia, iniwan obia e du en sani tra fasi. Mi o taki abra fa den sani disi e psa, ma mi no go tu tumsi fu detail ini a sani disi. Yu sabi toch, want mi no wani bruya unu. Want kande wan obia bari tapu yu, tapu wan fu unu, dan efu un waka go na wan obiaman, dan a man de anders, dan un o taki, ei no, ma a man cliënt Radio Guya Konfo taki so, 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 fa yu e du en so. Yu sabi toch? Leki fa mi taki, iniwan konfo, iniwan obia na wan obia, iniwan obia e du en wroko tra fasi. Yu sabi toch? E sreka kon poti en, e sreka en sani wan tra fasi. Iniwan obia. Dan te na obia disi don fesi na a obiaman, dan a obia disi, a obiaman disi o taigi yu ala sani san a sabi, san a si. Yu si toch? San a si èn san o pasa. Want a mus taigi san o pasa èn bereid yu voor tapu san yu o miti. Te dati pasa, dan a obiaman disi o sreka den sani san a mus du. Èn san mi o taigi un dya tu, un mus sabi taki te yu go fesi wan obiaman fu go sreka, èn te yu mu opo nen, a no taki yu kaba sreka. Want leki fa mi taki, wan obia kan sreka ensrefi, ma son leisi a asiboi no sabi san a mus du, a no e ferstan, dan a e go na wan bonuman. Ma te a mu opo na a obiaman, a obiaman, a asiboi no kaba. Want dan now, san e psa later, na a obia o e kon now kon sreka go, o teki a sreka over go doro. Leki fa mi taki a fesi taki a obiaman disi o sreka en wroko. Dan un mus sabi tu, te un go na a obiaman, te a man o bigin wroko na unu, a eerste sani san a man mus du, na taki nanga den dedewan. Solanga a man no taki nanga den dedewan, a wroko no man bigin. A man mus go respeki den dedewan fosi, fosi iniwan sani kan bigin. Want efu a man bigin a wroko sondro sreka, of taki nanga den bigiwan san ben de a fesi, en meeste geval wan kabra altijd de ini wan obia. Efu a manengre disi, a obiaman disi no go kari na a kabra anga bakru, want a kabra e waka sama nanga bakru. Efu den tu man dati no doro, dan betekent a wroko disi no man waka, no man go. Efu a psa taki a man taigi taki a man sreka yu sondro kari a kabra kon nanga bakru, dan betekent dati yu no abi wan obia nanga yu. A no trobi sortu konfo bari kon of sortu konfo no kon bari kon, yu no abi wan obia. Te a sani dati psa, dan ala baka dati dan na konfo tori e psa, e sreka, e sreka, e sreka. Ala sani o waka na fasi. Efu a man du en wroko na fasi. Want efu a man disi no du en wroko na fasi, oso wroko na fasi, dan a wroko disi no man psa. Want a de so tu taki wan obia a no wan gemakkelijk sani fu sreka. Leki fa mi taki, a no wan gemakkelijk sani. Omdat sanede mi e taki dati, omdat te yu e sreka wan obia, efu yu a wan obiaman, yu mus abi, meeste geval, den obia, den konfo san e bari tapu a sma disi, yu mus abi. Efu yu no abi den, yu no man sreka na sma. Wan obia a no wan gevaarlijk sani fu sreka. Solanga yu abi den konfo, a obia fu yu. Èn san mi o taigi un tu wan sani dya tu. Te wi e go a presi go sreka, no meki a man taigi yu taki a sreka o teki 3 wiki, 4 wiki of wan heri mun. A sani dati no de so. Sanede mi e taki dati? Sanede mi e taigi yu taki den man, yu mus tan na den 3, 4 wiki? Na a moni san a man o teki fu yu anu. Mi no taki taki a man a no teki so langa, ma a no de, a no teki wan heri mun, a no teki 3 wiki, a no teki 2 wiki. Efu na obia fu yu no abi no wan fuka nanga en, efu a bere fu yu no abi no wan fuka, dan wan sreka kan teki minder dan wan wiki. Omdat sanede mi e taki dati, wan obia e kon nanga ala en sani te a e kon. Wan obia e kon nanga ala en sani. Yu sabi toch. Tenzij wan pikin fuka de, dan a fuka no teki langa fu puru tu. Solanga a obiaman kankan. Yu sabi toch. Zodra a man kari na basi, zodra a man fon ta, solanga, zodra a kabra anga yorka anga bakru doro, anga a basi fu a obia doro, dan furu no de moro fu du. Furu no de moro fu du. Èn mi o taigi un wan sani dyaso. San mi e si en wan lastin sani, want mi e yere sma e taki den man e firi obia. Den man e firi obia. Te den man e taki den man e firi obia, den man e, mi e kari en, den man e dwengi konfo fu kon, san kon, son leisi konfo no de. Son leisi a konfo no wani kon. Dan te den konfo no wani kon, dan yu mus libi den pe den de. Yu no mus forseri sani. Yu sabi toch? Na firi konfo sani, na wan lastin, na wan buferik san mi e kari en. Want efu mi kai fesi, yu e taki, mi kai fesi, yu e taigi mi taki, ei, wan kromanti de na yu, wan apuku de na mi, dan yu e proberi kari a apuku, ma a apuku no man kon, a apuku no man kon, dan yu mus libi en toch. San yu e go forseri? San yu e go forseri sani san no de ete, san a yuru fu en no doro ete? Èn tu leisi den man e go prei, den man e prei firi obia, dan obia srefi no e kon, konfo srefi no e kon, srefisrefi te den man e prei a firi sani. Yu sabi toch? San e psa dape? Na lasi yu e lasi moni, want te den man kari sma dron man kon naki toch. Èn firi obia na fu go nanga dron. Singi nomo yu kan singi, meki efu a de, a o kon. Efu a no de, a no o kon. Yu kan du san yu wani. San yu wani yu kan du, na konfo no kon. Yu kan naki drondron, winsi san yu wani, a no kon. Leki wan singi de, pe a Ingi e singi taki, den naki den dondru fu kari mi kon, ma mi no e kon, want bika mi na kankan fu misrefi, mi na a man fu misrefi, mi e kon te mi wani. Dan winsi sortu prei yu prei, winsi san yu du, na konfo no kon. Yu sabi toch? Dan leki fa mi taki, no dwengi san san no mus kon ete. Te a obia e sreka, toch, dan yu mus sabi leki a obiaman taigi direct taki luku no. Mi o sreka, mi o poti yu a yu bangi, ma fosi a bigin a wroko, a man o taigi tu, want yu mus sabi, want yu no mus de nanga ala sortu sani, yu no mus de gespannen fesi a man, na a man. Taki yu o si ala den konfo, yu o si Ingi, yu o si Kromanti, yu o si Apuku, yu o si Luwango, yu o si Kantasi, yu o si, you know, Kromanti, yu o si disi, yu o si dati. Bepaalde konfo yu o si. En de meeste konfo san yu o si, mi o taigi unu, yu mus si a kabra, yu mus si a bakru, oké. Yu o si, san o kai yu si, yu no o si lala. Yu o si a bakru, yu o si a kabra. Yu o si a basi fu a obia. Dati na 100%. Efu yu no si a basi, efu a man no kon taki en na a basi, dati betekent yu kan fergiti, yu no e kisi obia. Wan basi de. Dan yu o si Kromanti, yu o si Ingi. Oké? Kande yu si den dati, kande yu si Apuku. Yu leba 100%, yu abi si leba. Want sondro a leba, a sani, a tori fu yu kan go kruktu, want a leba mus krin pasi gi yu. Yu abi fu si a leba, 100%, dati na 100%. Oké? Maar a kan de so taki yu no si a watra Ingi, yu no si a busi Ingi. A kan de so taki yu no si Luwango, yu no si Loko. Yu sabi toch? A kan so yu no si a Mafugaro, yu no si a Dyumakama efu wan de. Want tijdens a sreka, yu no si ala den sani disi. Kande yu si nomo fo konfo nomo doro. Fo of feifi of dri of san doro. Yu sabi toch? Na obiaman mus leg yu van tevoren den sani disi, want yu no mus de gespannen dati te yu sidon yu bada op, dan yu kan taki, ei, fuck, mi no si so, mi no si so. Nee. San e psa, den yuru fu den man dati san no kon, no doro ete. Den yuru fu den man dati ten no doro ete. Daarom te yu de na wan sreka, te yu e teki sreka, yu o sabi te a wroko kaba. Fosi a obiaman taigi yu, yu sabi on ten yu kan gwe. Want a obia fu yu o taigi taki, yere no. un kaba, un kan gwe, un o du ala sani go doro. Na obia o taki nanga yu. Efu a basi no e taki nanga yu, dati betekent yu no e kisi wan obia, wan obia no e kisi yu. Wan leki fa mi taki a fesi, te yu basi sreka na obia, na obiaman oso, kampu, yu no basi sreka ete. Wan sreka no e teki 2 wiki, 3 wiki, 4 wiki, 5 wiki na obia tenti, na obia kampu. No. Na obia, na sreka e teki na yu presi, na yu eigi presi, na yu dofo. Dape a sreka e kaba. Èn a sreka kan teki yari yari fosi yu kaba helemaal sreka. Fosi yu kaba helemaal nanga yu sani san, nanga yu sidon bun bun a bangi. Yu no mus denki te yu mus poti 2 wiki of 1 wiki na wan obia kampu, dan yu de kaba. Efu a obiaman taigi yu, ai, yu sreka kaba, yu bun kaba, a obiaman e lei gi yu. Mi o taigi yu, a obiaman e lei. Efu a man taigi yu taki yu kan go wroko, a man e lei. Want yu no kaba sreka ete. Yu no kaba sreka srefsrefi ete. Yu sabi toch? Efu a man taigi yu dati yu kaba, dati betekent a man hori yu a spotu. Efu winsi wan konfo bari yu tapu tijdens a sreka, maar wan basi no kon taki taki en na basi. A obiaman no kari en kon taki luku disi na basi. Of a kon taki, a mus kon taki en na basi. Èn te yu kaba, toch, na a sreka oso, toch? A sreka kampu, a obia kampu. Na obiaman mus testi a obia. A man mus testi a obia. Want efu a man no testi a obia, toch, dati betekent yu a no obiaman. Te mi e taki test, na obia san a man sreka pas. A man musu man si son kenmerk dati a obia disi sidon a bangi kaba. A man musu si taki a obia disi kan koti wan luku fosi a gwe, mopo a mi. Wan sondro yu kan koti wan luku, dati betekent yu a no obiaman ete, sondro yu, want yu mus man si. Yu sabi toch? A obia mus kon taki. Yu sabi toch? Èn a obia, ini wan obia na obia, ini obia e seka wan fasi. Ma leki fa mi taki taki, meeste obia, kon mi leg wan uit, toch? Meeste obia, toch? Den man e taki nengre, kriyoro. Kon mi taki, kon mi no taki nengre. Want nengre na wan taal, kriyoro tongo. Yu sabi toch? Meeste obia e taki kriyoro tongo. Kande son leisi a man e taki dipi, kande yu no man ferstan, maar ala obia man taki a kriyoro tongo. A no kan de taki a no man taki a kriyoro tongo. A mus taki a kriyoro tongo, a mus man taki gewoon clean kriyoro tongo, ma o de o taki en dipi. Ma wan man no kan kon taki a man e sidon, a man e taki wan tongo san yu no man, a obia e taki wan tongo san yu no man ferstan, a man abi wan taal, wan tolk fanowdu. Enigste wasi, efu yu no man ferstan a man, dan a man abi wan, yu abi wan sma fanowdu fu fertaal gi san a man e taki, a sani. Maar efu yu go a man e taki wan tongo, leki den man lobi plei taki, e taki Kromanti. Yu sabi toch? Ma duru a Kromanti, dan yu e yere wantu kriyoro tongo tussen en. Mi o taigi wan sani. Wan trutru Kromanti taki, toch, wan tongo, yu noiti o yere nengre kriyoro tongo ini en. Noiti. Yu no yere Tamara, yu no yere mi, yu no yere disi, yu no yere a fesi, yu no yere no wan, yu no mag yere no wan Sranan nengre tongo, kriyoro tongo ini en. Yu no mag, ini wan Kromanti tongo, yu no kan yere den sani dati. Dati betekent a tongo san yu e taki na wan moksi tongo, wan moksi Kromanti, moksi Kriyoro tongo. A no wan lala Kromanti. Want te wan Kromanti kon taki nanga yu, toch, a man o taki en tongo lala, lala, lala nanga yu. Oké? Te a man kon taki Apuku, Apuku o taki lala nanga yu en tongo. Yu no yere no wan Kriyoro tongo ini en. Yu no yere ai, mi, yu no, nengre o no taki a sani dati. O no taki, o no kari no wan famili naam ini en tongo. O no kari fienti ini en tongo. O no kari esde ini en tongo. Yu no yere a sani dati, a man o taki lala lala. Ala den tongo san yu yere den man e taki, yu yere Kriyoro ini en, na wan moksi, mi no sabi, Kriyoro tongo. Yu sabi toch, a no a lala tongo. A no a lala tongo. Den man no e taki lala. Na den man dati, den sma taki, den man dati e nyan wiri, of den man leri wantu wortu. Yu sabi toch, den man leri wantu wortu, dan den man e taki. Dan den man dati e plei taki Kromanti tongo. Yu sabi toch? Te a obia o bari a fosi leisi, toch? Te a man e sreka a fosi leisi, efu a wan Apuku, efu a wan Kromanti, a man o bari, a man o kon, èn a man o taki en tongo. A man o bari, a man o bari, dan a man o taki en tongo, a man o bari, a man o taki suma na en, pe a kmopo. Yu sabi toch? Te a taki so, dan obiaman anga a man e kruderi, dan tijdens a sreka, dan a obiaman o taigi en taki luku, yu abi drai, bika te yu sidon fosi sma e koti luku, èn o taigi yu taki luku, mi e ferstan yu tongo. Ma den famiri san de a lontu no man ferstan yu, dan wi e aksi lespeki efu yu kan taki a Kriyoro tongo, èn a obia o taki Kriyoro tongo. Yu sabi toch? Son leisi a kan du feri, maar meeste geval a man o taki en tongo, want a man wani meki sma ferstan san a e taki. Èn dati e psa. Dan a man o taki taki en na basi, en abi omen bakasma, yu sabi toch? Èn na en o lusu den trawan kon meki den kon doro. Dan te dati psa, dan yu kan sabi taki, ei, mi de wan afpasi kba ini a wroko san mi e wroko, san a obiaman e du gi mi. Mi bun. Maar solanga a basi no doro, solanga a basi no doro, of a man, of wan sma doro, wan konfo doro, of wan sani doro, a man e taki gewoon en tongo, dan yu mu sabi taki, èn a man no e kon taki, a man, wan sani kan kon plei basi taki en na basi, ma a no en na basi. Yu sabi toch? Dan dape wan fromu de. Yu sabi toch? Dape wan fromu de, dan na obiaman disi musu lusu a problem dati. Èn wan kenteken o de srefi taki a man disi a no a basi. Efu na obiaman disi no du den sani disi, dan a wroko fu yu pori. Want efu, leki fa mi taki, efu wan fuka de, dan a wroko fu yu o teki kande wan dei, kande moro langa, of tu dei moro langa fu puru a fuka, ma a fuka o puru 100%. Mi e taki altijd, iniwan problema wan lusu de. Yu sabi toch? Wan lusu de. Daarom, efu yu sabi wan sani de ini a famiri fu yu, yu mus altijd gi a edeman, a basi, wan pingi taki, ei, wan sani de. Winsi yu no taigi en, ma a obia fu en sabi. Ma a moro bun yu taigi en dati a man kan bereid ensrefi voor, of a obia sabi kaba, ma a man srefi taki sabi san o psa, èn san o pasa kande. Want sonten efu yu no du den sani disi, taigi a obiaman den sani disi, dan son leisi a wroko o kon fasi a wan presi, èn dan wan stop en o de, want yu no kan sreka wan obia, dan wan fuka de. Yu no kan bigin na a wroko, taki yu e bigin sreka, ma yu no puru a fuka. Want te yu denki yu e sreka, yu no e sreka noti. Want na fuka e plei nanga yu. Yu sabi toch? Daarom yu musu meki zeker, de tapu yu tenen, tapu yu futu, yu ai mus opo so bigi. Te yu de a wan obia presi, yu ai mus opo bigi. Yu no prei lasi. Daarom te yu e go a wan obia presi, no dringi sopi, no smoko sigara. Yu mus de krin, krin, krin. Ede mus krin helemaal. Yu ede mus krin helemaal. Yu sabi toch, want yu mus luku bun, luku ala sani fini fini san a obiaman disi e du. Ala den sani yu mus luku fini fini, èn yu mus aksi vragen altijd. Yu no mus sidon rustig. Yu mus aksi ala sani san a man e du. Ei, san yu e du? Ei, san wi o du tamara? Yu sabi toch? Want a man sabi precies san a man o du tamara. A man kan taigi yu direct. Want te a dei kba, a man o taigi yu direct, tamara wi o du so, so, so. Yu sabi toch? Want a obia taigi en kba, want a aksi a obia kba san a o du tamara. San mi o taigi unu tu, un mus sabi taki, a no, leki fa mi ben taki a fesi tu, a no ala sma wan obia e bari tapu un ede. A no ala, te yu go a wan obia, wan obiaman, no meki a man law yu. No meki a man taigi yu taki yu e kisi a ede winti. No meki a man taigi yu taki yu e kisi a ede konfo, of yu e kisi a ede apuku, yu e kisi a ede a kromanti. No meki a man law yu tapu a sani dati. Want den sani san a man e taigi yu na schoon blazer, dus a man wani fufuru yu. Yu sabi toch? A man wani fufuru yu moni, a man wani teki yu moni es'esi poti en ini saka. Want a man sabi, èn un na Sranan pe un de, un mus sabi taki te sani e trobi, libi den sani. No go moeilijk. Ma yu mus sabi taki yu mopo a, den afo fu yu mopo a Afrika kondre, yu abi konfo na yu tapu. Ma efu den no e trobi, just libi den. Efu yu firi nyan wan nyan, nyan wan nyan, efu yu firi wasi wan watra, wan wiri watra, yu teki watra, yu teki wiri wasi, yu teki Florida water, yu wasi. Ma no lon go a bonuman tenti. No meki taki yu e si trawan abi, èn yu e denki taki mi wani abi tu. Libi a sani dati a wan sei. Yu sabi toch? No go lasi yu moni, no go lasi yu ede, want na yu ede yu e go lasi, yu e go trobi yusrefi, yu e go weri yusrefi, èn yu e go du sani, èn yu o waka opo yu kampu, dei nanga neti, want yu wiki sani san yu no wiki, èn dan sma no man yepi yu later. Leki fa mi taki abra a obia disi, te ala sani psa, ala sani seti seti kon, a obiaman du en sani, dan durende a sreka, yu nanga a obia fu yu, zodra a obia fu yu bari kon, vanaf a moment dati yu nanga a obia fu yu de a waka. Yu nanga en de a waka, ala den konfo san bari e koko, yu nanga den de a waka, den de nanga yu, den taki nanga yu, den sori sani. Yu mus sabi, san yu si, san yu e yere ini yu ede, yu no mag taki. Yu sabi toch? Efu wan sani san yu no e ferstan, dan yu kan aksi a obiaman, dan a obiaman o taigi yu, ma yu no mus taigi trawan. Te na yuru doro fu gwe na oso, na obia fu yu o taigi yu taki, ei, un kan gwe now. A na a obiaman o taigi yu taki yu kaba. No. na obia fu yu o taigi yusrefi taki, ei, yu kan gwe now. Un kan du ala sani kaba, un kan du ala sani unsrefi now. Dan yu abi fu taigi a obiaman taki luku no, mi kaba. A obia fu mi taigi mi taki mi kaba, mi kan gwe. Wan son leisi, na a obiaman e hori dape gewoon. Omdat kande a man taigi taki, ei, a wroko o teki tu wiki of dri wiki of wan mun. Ma kande ini wan wiki of ini seibin dei of aiti dei, dan a wroko fu yu kaba. Ma a man taigi yu omeni dei, èn a man charge yu omeni moni kaba. A man no wani meki yu gwe. A man sabi a wroko kaba. Want san a man du, zodra a man kari a kabra, a tyiman, a basi, anga wantu tra konfo ete, a wroko fu yu kaba. Ma a man hori yu dape. Of son leisi wantu sani mus du, mi no taki den sani san mus du, want ala man, ala obia na obia, ala obia e wroko wan tra fasi. Wantu, zodra den wantu tyityiri sani san mus du, du. Den sani dati du, èn den sani dati na, a no langa sani. Ini 2 yuru, 1 yuru, a sani, den sani dati e psa. Yu sabi toch? You know. Te den sani dati e psa, yu sabi toch? Dan yu wroko kaba. Èn a obiaman sabi tu. Ma leki fa mi taki, a man no wani meki yu gwe, want a man aksi omeni dusun fu hori yu dape. Yu sabi toch? Èn yu mus luku tu, o langa a man e wroko. Te a man kon wroko, te a wroko bigin, o langa a e teki. Dan yusrefi o si taki, ei, a sani no e teki langa leki fa den man e taki. Maar na oplichterij sani di den man e de fu licht yu op, dan a man e hori yu dape. Ma dati na den man, den man mag du en, omdat den man wani du en. Èn yu e lati en fu du. Yu sabi toch? A dan yu e lati en fu du. Daarom, un mus sabi, un mus de scherp. Un no meki den man prei yu no. Yu sabi toch? Èn un mus sabi, efu yu e kisi bun boskopu, èn yu sabi taki, ei, den boskopu san mi kisi na wan obia e trobi mi, yu mus de voorzichtig te yu e go na obia kampu. Yu mus onderzoek bun taki, ei, a man disi of a uma disi na wan bun obiasma. Want efu yu go na wan belasre, yu o aksi mi taki fa mi o sabi. Yu skin, leki fa mi taki, den konfo, a obia o seni yu go pe yu mus go. Yu no mus feti fu go a presi. Yu no mus lon go a presi zomaar. Yu kisi so, yu kisi wan boskopu of yu si so, yu o taki, ei, mi o go na obiaman, yu e bruya. No, yu no bruya. Teki en rustig. Denki. Du yu oso wroko. Du yu oso wroko, èn dan yu o si taki na obia san e trobi, san wani kon wan bari na yu koko, kon mi no taki trobi, san wani bari na yu koko, o meki yu waka go na wan sma san a sabi taki yu o feni yepi. Efu wan sma taigi yu taki go dape, yu o go, yu kan go, maar je moet op je tenen zijn, yu ai opo, yu yesi opo, yu mus aksi ala sani. Efu yu go na wan obiaman, dan a man, yu e aksi a man sani, dan yu si a man e feri fu yu, a man no wani piki, brada, sisa, opo gwe. Yu no abi a man fanowdu. Wan obiaman no mag feri fu yu te yu kon na en fesi. Te yu kon na en fesi, a man mus lafu, a man mus de nanga ala prisiri. Want a wroko san a man o du, na wan prisiri wroko. Obia wroko na wan prisiri wroko, na wan switi sani fu du. Yu mus prisiri, yu mus breiti na yu ati èn na ini yu fesi. Ma te yu go na obiaman, dan yu si a man fesi swa, brada, sisa, solanga kon poti en so. Te yu si a man fesi swa, no altijd a man sani, ma zodra yu sabi te a man fesi swa kande, dan kande na obia de tapu a man. Dan a man no swa, obia no swa tu, a obia o lafu tu. Yu sabi toch? Te a man e du a wroko, dan kande a pisi dati a man ernstig. Ma te yu waka gewoon go tapu a man, winsi obia de na a man, te yu e taki a man, a man no mag abi atibron gi. A man no mag feri fu yu te yu aksi en sani. Te yu si a sani dati e pasa, yu waka go na wan obiaman, a man e feri fu yu, a man no wani piki san yu aksi en, brada, sisa, waka gwe. Waka gwe. Yu no abi a man dati fanowdu. Srefsrefi. Yu sabi toch, yu no abi en fanowdu srefsrefi. Te a sreka disi psa, yu sreka, obia fu yu sreka, ala sani psa, a dei dati, a laste dei. A man fu yu taigi, a obia fu yu taigi taki, iba, a obiaman taigi taki, yongu manu of uma, luku, tamara o de a laste dei, tamara wi o du so, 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 dan yu kaba. Dan un kan tapu a wroko disi, a wroko. A man o taigi taki, mi kaba nanga yu. Now na yu nanga yu obia. Te a man taigi taki na yu nanga yu obia now, dat betekent na obia e teki over fu a man. Dan obia o leri ala sani èn o sreka yu go doro. Yu sabi toch, o du a wroko go doro, o den tra konfo san mus kon ete fu meki yu du a obia wroko na fasi, den man dati o kon later. Leki fa mi taki, a e teki jaren. Yu sabi toch, èn a e teki tide, tamara. Son sma o prakseri san mi e taki na lariteit, ma mi o taigi un wan sani, a no lariteit. A no wan lei. Efu wan obiaman taigi mi taki a teki sreka wan dei èn tamara fu a bigin wroko, now, a kan. Dan wi o go abra tapu gi den sweri obia. Mi o taki even snel abra sweri obia, mi no sabi furu fu en, ma mi o leg even wan pikin sani about a sweri obia. Yu kan bigin wroko tamara of tamara, ma yu no man wroko, yu man kotluku. Kotluku yu man kotluku, ma a werkelijk wroko yu no man du. Want luku, mi o taigi yu wan sani. Efu wan sma waka kon a yu tapu now toch, yu basreka, dan wan watra ingi of wan busi, wan dyaini, of wan luwango waka kon a yu fesi now. Wan sma kon nanga wan luwango na yu fesi. Ma a luwango no doro ete na yu. Fa yu e du a wroko? Taigi mi no. Yu no man du a wroko solanga a luwango no doro, yu no man du a wroko. Want fa yu o man kruderi nanga a luwango fu a sma? Yu no man kruderi nanga a luwango. Na a basi fu yu, kande a basi fu yu na wan apuku. Apuku no man kruderi nanga luwango. No wan sma no taigi mi taki wan kromanti kan kruderi nanga wan apuku. Is niet mogelijk. A no de. Wan apuku e kruderi nanga wan apuku. Want wan kromanti no man taki apuku tongo, fa un taki en? Un no meki sma law unu, un mus denki bun san un e taki. Oké? Mi o gi wan pikin voorbeeld. Dan gewoon so. Wan ingi nanga wan tapusei sma miti a busi. A ingi e taki en tongo. A busiman e taki en tongo. Fa den tu o ferstan densrefi? Un piki mi tapu a sani dati no. A leki fa mi e taki, a ingi nanga apuku. Fa? Un denki, un no meki sma law unu. Yu sabi toch? Wan sma san no e kisi wan bakru. Wan sma san wan bakru no e bari na en tapu. Dan wan bakru doro na en fesi. Fa a o man kruderi nanga a bakru? Taigi mi no. A enigste fasi fa wan bakru san wan sma seni kon. Dan wan, fa den e kari en, wan, fa den e kari a sani disi. Wan profe, of wan dyaini, of wan kromanti, kan puru a bakru disi. Yu sabi toch? Ma te a bakru de srefsrefi, dan a bakru sabi kruderi bun nanga a sani disi. Ma efu a sani wani meki trobi, fa yu e puru en? Dan efu wan profe no de a yu tapu, fa yu e puru en? Yu no man puru en. Daarom un mus sabi tak' te yu basreka na a obia tenti, yu no kba. Mi e taigi unu a sani disi omdati yu abi een heleboel, yu abi wan lo belazeraars, oplichters, den e prei kisi konfo, ma den man no e kisi konfo, den man e taki tongo san den man leri kande, e prei kisi konfo, yu go na a man. Èn in meeste geval te yu go na den obia tenti disi toch, Yu e si ala sortu sani, ala sortu pranpran, ala sortu nonsrei, ala sortu. Yu e si te yu doro dape yu e luku taki san. Yongu, a man disi bigi. Brada nanga sisa, na soso meki yu denki taki a man bigi. Na meki yu denki. A no san yu e si nanga ai, na dati. San de na dungru, na dati. Yu sabi tok, san de na dungru san yu no e si, a dati nen. Ma san yu e si gewoon nanga ai, na noti noti. Na noti noti. Yu sabi tok, san de na dungru, a dati na den bigiwan. Dati na sani. Daarom un no meki sma law unu. Te yu go na den kampu yu e si ala sortu sani si. Moro furu na gewoon noti no de dape, neks no de dape. Gewoon oplichterij. Gewoon nonsens. Meki sani. Yu sabi tok, meki sani. Mensen, dati ben de a pisi fu sreka wan obia. Yu sabi tok. Èn mi howpu èn mi sabi taki un leri furu san mi taki. Ma mi o go even snel tapu na a tra obia. Un yere fu sweri obia. Yu sabi tok. Sweri obia, meki obia, den tu dati na wan. Mi no taki pe yu kan, pe yu e yere a sani dati furu, pe den man e taki a sani disi furu, want mi no wani broko saka no wan sma, no wan ras, maar yu e yere furu sweri. Te yu e yere a wortu sweri, dan betekent taki dati na sma san ini den famiri abi sani. Kon mi taigi un direct, den sani disi a no sani taki na ogri sani of takru sani fa sma e lobi meki sani. No, na sani san de tapu a grontapu. Den man abi a sabi taki, ei, mi kan go teki sowan sani, èn mi kan meki sowan sani, èn a sani dati kan du soso wan lo de leki wan obia. Dan den a famiri disi go èn sabi a sabi, èn den man meki sweri obia. Den sweri obia disi san den sma meki, na sani san den afo afo go teki. Te nanga tide yu abi sma san e go meki sweri obia. Yu abi sma san e meki sweri obia fu go du ogri. Go furu, kon poti en direct plein fa a de. Yu sabi tok? Yu e si sma, wan lo man e weri bui. Na meki sani. Den man e go furu na meki sani. Maar wan dei wan dag, a meki sani o lon. Yu e yere wan lo man sutu, sma sutu den trowe, kiri den. Omdat a meki sani lon gwe, libi den. Un yere den sani dati, te yu si sma dede, den yu si den man weri bui, ma den man go a sabana, na den meki sani disi. Oké? Sma meki sani gi den man disi, èn gi den man den sani disi fu go du ogri. Èn te nanga tide a e psa. Ma wi e go tapu den man san abi sweri obia, den man disi e du wroko, e wroko gi sma, e yepi sma, èn a sweri obia meeste geval son leisi na famiri abi en fu yepi den du san den mus du ini den presi pe den de. A verschil tussen a obia san Nana Tata seni kon anga den wan san, a wan san mi ben taki a fesi, wan verschil de, wan bigi verschil de, omdati a du a sweri wan, yu abi du bepaalde sani san yu no abi fu du efu wan san de san kon gewoon na yu. Maar den sweri obia na den wan san den man yu e yere mi e taki, mi p'pa abra na obia gi mi, mi omu abra obia gi mi, mi tante abra obia gi mi, mi tante leri mi wan lo sani, mi kisi wan lo leri fu mi tante of fu mi omu of fu mi granp'pa disi. Den sani disi na meki obia. Want a verschil de, wan obia san yu kisi kon na yu, a no abra kon na yu, yu no abi leri noti noti. Na obia e du a wroko, a no yu e du a wroko. Ma a sweri obia, yu abi fu leri a fasi fu a obia, san yu mus du anga en, san anga san yu mus du sowan ten, sowan ten. Èn fasi san yu mus du anga en. A abi wan lo sani, wan lo wroko, leki den wan san kon gewoon na yu. Den man dati, den sweri obia abi wan lo wroko. Èn son leisi den man e du ogri anga den sweri obia. Den man e du wan lo ogri, dan te anga tan yu e si famiri abi problema nanga den sani disi, want den teki den sani disi fu du ogri, èn te anga lasi na obia disi, a sweri obia disi, na soso ogri wan a sabi fu du. Yu sabi toch? Winsi fa yu poti en, winsi fa yu drai en, den sani disi na san de na grontapu, èn san sma sabi fu du, den du. Yu sabi toch? Son sma e gebruik en fu bun, son sma e gebruik en fu du ogri. Yu sabi toch? Dati na so fara mi sabi abra a sweri obia. Mi no sabi furu, mi no sabi fa yu e go teki en, mi no sabi san yu e go du anga en, mi no wani sabi. Maar un mus sabi tu, den man disi, mi noiti o raadpleeg wan sma fu go na wan sma san abi sweri obia. Omdati mi no abi no wan ervaring anga den man disi fu taigi un taki, ei, un kan go na wan sma san abi sweri obia. Maar mi no taigi un taki a sani a no wan bun sani. A sani na san, san de, èn san de tapu a grontapu fu gebruik. Solanga yu e gebruik en fu du bun, dan yu, mi e puru mi ati gi yu, èn mi e taigi yu, tan du a wroko san yu e du. Yu sabi toch? Anga den sweri obia, dati mi wan kan taki. Ma den wan san e du ogri, brada, a de na yu. Yu sabi toch? Mi no e kosi unu, mi no e taki noti abra unu, mi e taigi sma taki a verschil tussen sweri obia nanga obia san kon waka na yu oso. Mensen, famiri, mati, brada, sisa, mma, un alamala, grani, grani, mi e bari un fu dya wan bigi odi. Disi ben de a program A Konfo na Wi Sani. Èn mi e taigi unu taki, efu un no ferstan san mi taki, of un no e begrijp san mi taki, of efu un no kon op tijd fu arki na boskopu, fu kon mindri fu a boskopu, no span, un kan go tapu YouTube tamara. Tide srefi, ma o de tide neti. Maar un kan go tamara tapu YouTube èn a program disi de onder Zreka Wan Obia. Èn un kan arki na a podcast disi. Want o de dape tapu YouTube. Un type gewoon mi nen Gino Vient èn un o feni ala den podcast san mi meki. Hopelijk mi ben abi wan storing langa den, vanaf mi bigin wan storing ben de te mi e taki yere wan pap pap. Maar mi los a probleem op, omdat mi ben deal anga wan lo sani, anga wan lo software, anga wan lo sani san mi abi, anga den electronic sani san mi abi, san mi wani seti. Maar mi o taigi unu taki a probleem disi los op. Son leisi a kan de dati un o yere even wan pap, maar un no o yere dati moro ini a program fu mi. Mi na Gino Vient, mi ben prakseri Kenneth o bel kon, maar a no kisi a ten, want a man dati e wroko sonde, dan a moeilijk fu a man dati bel kon in. Maar kande wan ten, pardon, kande wan ten kon, dati a kan kon baka ini a program. O de leuk fu meki a man kon, maar mi no e lon baka a man, omdat mi sabi taki a man e meki en brede. Èn te wan man e suku en brede, dan yu no kan lastig a man disi. Omdat a wroko disi na wan vrijwillig wroko. Pai no de ini en, noti no de ini en. Na leki a obia wroko fu mi, san mi lobi du, mi no e aksi sma moni fu du noti. Yu sabi toch? Maar mi wani taigi unu fu dya uit, mi e bari un alamala odi fu dya uit, uit New Jersey. Èn mi hoop dati un ferstan. Èn efu un abi wan sani fu aksi, of un wani meki mi taki wan sani san un wani meki mi taki, un kan seni wan email kon gi mi, of un kan seni wan message gi mi, Of un kan bel mi tu tapu WhatsApp. Èn mi sa piki unu tapu den sani dati. Efu un wani private sani, un kan bel mi tapu WhatsApp. Of un kan bel mi tapu Messenger, Facebook. Èn un kan kruderi èn mi kan leg un sani uit. Tra wiki wi o taki abra. Oh, mi wani taigi un ya, tra wiki mi no de, omdati mi abi wan sani fu du tra wiki, mi denki. Maar in elk geval, mi wani taigi un alamala grantangi di un teki a ten fu arki na a program A Konfo na wi sani. Mi nen na Gino Vient, èn mi e bari un alamala fu dya wan bigi odi, den sma Parapasi, anga ala sma na Sranan, mi wani bari un alamala wan bigi odi, wan bigi, bigi odi. Dit is Gino Vient, mi e bari un alamala wan switi, switi, switi sonde, èn un geniet fu a sonde. Odi, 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 odi.